Nukung ni zungjal rong tei sajung na tatra rawi thine ni sai toka bisiburi jiba umoni khoraksa hamjak mungrot na sutrador pati mungni yaglo thimra jaka tu jaka bono khwai hangko sakam nogo aboni yaglo rohor jaka agotla jibi sakam nogo pati mung saono saldi poro khwai thanani khwai gana ki airport am jayo Nukungo kisamisa wala shuklana tei sajung na tatra rawi bisiburi jiba umoni khoraksa hamjak thine ni sai tokmani pati mungno tei wanamate kamangmao klake nukni borong khobai amsen joto lugurok Bini mungrot na sutrador pati mungni yaglo thimra jaka tubu jaka bono khwai hangko sakam nogo aboni yagulo rohor jaka agotla jibi sakam nogo kok tumawa saiman jaka kisajak salro muchikon mikon kokno tei nukungo busaibe kok banglai jak tongmani rotna sutrador mungai thingani chaitoknai o hamjak sangrong salpungo samungni bagui nokni phataro thangjak tongmani busaite buslasok Busajakte khoraksa bahamjakno kari nogote kebo kwrwi abahai jorano shep naharei tukumani khotola habai sajung no totra rawi thinani jaithoka ahamjak paithago tukumani khotolni ongkhonani lermani bai bumana doga dagari ringmani yagulobo khorang yasagya ungjage kamini lukurongno ringhorka thinani jaitoknai hamjakni busajak aboni yagulo kamini bororok phai bathroomni doga sobai bisingo hapmani yagulo nugui mankha totra raja khelengi klaijak o hamjak aboni yagulo logi khwai hangkor sakam nogot langi thanglaikya mono kamini lukurok Patient গলাতে একটা কাট ইনসুলিনিয়া ইমার্জেন্সিতে অ্যাটেন্ড করছে পেশেন্টের নাম রত্না রায় সূত্রধর বাড়ি কনকি তো পেশেন্টের অবস্থা সিরিয়াস থেকে আমি আগরতলাতে রেফার করে দিয়েছি এখানে রেফার করার আগে যা কিছু ঔষধ প্রয়োজন ছিল সব দিয়ে দেওয়া হয়েছে ম্যাডাম ব্লিডিং কেমন হয়েছে বুকে অনেক রক্ত লেগে রয়েছে হ্যাঁ বুকে আছে অনেক আছে কি কারণে কিছু কইছেন তারা দিয়ে ওটা তো কিছু বলিনি আমি এমনিতে কি রকম ইনজুরি মানে প্রিমা ফাসি থেকে এরকম মনে হয়েছে এটা কি মানে ইনজুর নিজে করছে না অন্য কেউ করছে এরকম মনে হয়েছে কিছু তারা তো বললো নিজেই করেছে Piaba bini sakbele haimani bagai paithago rohor jaka bono agotla jibi sakam nogo pati mungni koktuma mangkheno khwai sakam nogo dolai thanglaikya khwai thanani police piaba nukunga kisamisa wala shuklaino tei sajung na totra rawi bisiburi jiba umoni khoraksa hamjak thinani jaitokmani pati mungno tei wanamate kamangmao klakya nukuni bororno khobai amsan joto lukurok khwai ni simi biplopni kokthum chini khorang